أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mor hotár aró sóle de ki ehón, ze tarikor mazé ekkána zibá niki añárar hókore talac gorér, hók tuar, Rohingyare zulumottú nezat dibálla zetará kucíc gorér, hítara ekkána Arkanor bútore ekkána larasara goillé mottor Bangladecóttu endilla dukkálla ói zargói, aññí de hoói de no farir, bafol baadiyól. Ó Bangladecór baf báiyo, tuáñra musolman no né? Aijja musolmanolla ar uggúa musolman báiye Mok Bormáye zulum gorédde, híyanolla ekkána tará ekkána agire larasara goríle mottor Bormáye adde Moge zendilla tokolif no fare, ehón Bangladecóttu endilla tokolif kalla ói zargói, yián de aññí de hoói de no farir. Ó Bangladecór húkumot, ehón asé de yá húkumotor Daktor Yunus. Aññí uggúa Rohingya baci, aññí uggúa musolman. Kintu bohút din no mati no mati aiccílam. Ehón ar no mati no farir, fitta fari zargói baadiyól bafol. Ehón fitta fari zargói, ehón tuáñrare hoóa forer, bohút dilla tuáñrare aros gorílam, tuáñrare fot dórilam, tuáñrare baf dhakilam, tuáñrare bohút kissú gorí sailam. Kintu Rohingyar zetará niki nezat tuar, cánti tuar, taráre tuñí Mok Bormáye zendilla zulum gorér, zendilla tokolif der, ehón Bangladecór bútore yó kella añár maa baf asé de surotot, añáttu zaiyóre maa baf loiyóre añáttu mulakot goittó za forer de surotot, añár zaidde éçe dóriyaré tuáñra añáráre ziyólot dór, mara dóra gorór, eénkela gorór ó baadiyól. Tuáñra aró Bangladecóttun hoódde ki, zar hók tattún tuaiyaré dóra foribó, luwa foribó, eén hoódde zagat, zetará hók adde, nezat tuar, hítararé Mok Bormáttu zendilla duk no lage, ehón Bangladecór húkumotottú endilla duk lager. Tuáñra añáráre eénken tokolif doi faróra? Ki tokolif dibálla, duk dibálla, naki Allar torfóttu Kuran hádisor mazé hoiyé dé né tuáñrare? Musolmanore, musolmanore tokolif don. Íba ki Kuran hádisot hoiyé dé hotá né? Yián ekkán age aññí Bangladecór húkumotottú ekká age zanibálla sair. Kella aññí uggúa Rohingya Arkanna musolman óiyaré bohút din tuáñrare baadi dhakaiyaré tuáñrare bohút kissú buzái saiyí. Buzonor mazé lekin añára musolmanore, musolmanore endilla tokolif de de añára to hoi no fari. Zedukkún eçé kemor bútore, Bangladecór kemor bútore zedukkún zazulum goré, Rohingya musolmanore zedún kotol okkol gorér, zedún maradara gorér, zedún duk tokolif der, iín bekkún Bangladecór torfóttu gorér de. Age muk no fare fet táitte, kella añárar maa boin hodún eçé asé buliyaré, ítara duk faibo buliyaré, híyanolla buliyaré, muk no fare, ehón ar muk bon gorí no farir. Yián añárattún ehón muk bon goríbar añárattún thaim no, otto no. Yián baf báiyol tuáñra ekká gorí bekkún buzí soó na. Ze tarikor mazé óre decór bútore, Arkanor bútore, zibá ARSA Aliyekín ekkána lorasora goríle mottor Bangladecóttu tokolif ói zagói. Bangladecóttu duk ói zagói. Bangladecóttu perecani ói zagói. Zedún niki Mok Bormáttu perecani no, Bangladecór húkumotottú hedún perecani ói zargói. Ó bafol, yián ekkána fura duniyare yián hoó zadde, yián ekkána gorí tuáñra báfa sinta goríyaré, yián ekkána gorí tuáñra sinta báfana goríba buliyaré beca beci aca ummit gorá zar. Ó bafol baadiyol, añára hoçé zaiyum de? Ekkán añárar dháke, Arkanor dháke musolmanor húkumot mulluk asé de Bangladec. Yiánottú aiyaré to añára cánti babe tái no farir, ó baadi añára hoçé zaiyaré cánti faiyum de, yián ekkána gorí fura duniyar musolmane yián ekkána añárar báfa sinta goríba buliyaré beca beci aca ummit gorír. Ó bafol baadiyol, tuáñrare aros gorá zar. Kella foila muk no fare, fet táitte de. Hétolla duniyaye no fune, ehón muk fari giyé goi ar duke bordac gorí no farir de. Te hétolla hoó forer baadiyol bafol. Cóñde Bormar mazé zedukkún Mog Bormaye no mare, ehón Bangladecór bútore zaiyaré, musolmanor mullukor bútore zai, edún mara dóra, edún natto bohondotol nasa usa, iín gorá badde hone? Bangladece, Bangladecór húkumote. Tuáñra ki añárar keén ki baiyó de añí to hoi no farir. Uggúa Mog ale noni, Mog bagi uggúa ale noni, ítarare fúlus sára gola dibálla né, ítarare átot dóriyaré, golat dóriyaré, keén goriyaré, duanot boi, hótolot boi, hána fina goríba né. Uggúa Ruáingar koumolla hók tuar de, azad tuar de, cánti tuar de, íbaré faile mottor guli dóriyaré, óre zelot golaiyaré, ót mara dóra gorí. Hare nosib, ó Allah, tuáñrare hedayet no dibo né ya Bangladecór musolman baf bái ól? Tuáñra añárare edún zulum keén goróra? Ek thaimor mazé añárattún buddí óiye, hoóidde 1988 mazé héndilla Bangladecóttun giyé de, añára ítarare saitam bóli añára bout kissú gorí faittám, kintu añára no gorí. Añára hotá yián hoi no farir, kiyólla añára bálai goijjí de, añára burai no gorí. No buzá eçe cádi biya gorí ar eçe zindigi guzaijjé de héndilla manúic bicí asé. Motor hotá yián no hoi kiyólla añára golat ai foribó buli are. Buijjó né? Toi ehón añárattún ar muk getto fari giyé, añára ar muk bon gorí no fari, añárattún muk kúli diya ór baf ól, bazi ól. Zedún Ruáingar baf bái ól, activist ókkol asé, media gorór, hotá yián bekkúne tuli dóriba buli are añí acá ummid gorír, baf ól, bazi ól, añí tuáñrare ekkán aroz gorír, añí uggúa Ruáinga. Añár nam, geram, bekkún thíkana ókkol diyaré añí aijja e video gán gorír. Incállahu taala, sób Arkanna bái ar Ruáinga bái ainde ze, e hotá gánore tuliyaré duniyare zanai do. Duniyare hoó. Cánti hoçé? Koborot né? Koboror cánti tuaile incállahu taala koboror cánti incállah tuaiyum, héndilla asé rasta, Allah taala añárare banaiyó dibo. Tóile añára to asé de lari thuñra. Uitará to asé de hátiyar. Tóile añára mukabela goille, tóile tará zettór mazé guli salaibo, añára hono tará lati aní no fari. Tóile añárattú ki goré, hijrot gora foijjé. Hijrot kiyólla gora foijjé de? Óde tará loi mukabela goríballa, hono hijrot gorí ar hono ore gúm zaibo óilla, háiballa, híyanolla goijjé de, híyanolla hijrot no. Añárar huzure hijrot goijjé, kiyólla goijjé de? Modinar mazé de to tái no fare, hijrot gorí ettu de asé takot banai zai, 313 zone, 3000 manúic loi lorai goijjé, kiyá e zagar mazé Allaye modot goré. Kiyólla modot goré buli hoilé, añárar yián hók, un dahái no hók. Tuáñra ere sukó dekó de ki, itara tinna sairgua loiya aijja, assá alikán aijja hoddúr takot mazé baijjó ki itarare Allaye modot goré. Yá yó tuáñra de asé hijrot gorí, ore ore de asé nizam mari boi táikko, kemot ore ore dar hár lor, hé? To moloi sáb ókkol lamba kurta ókkol, ore bol kela der. To tuáñrar mare zulum gorí fuain sai táikko. Nizor beçiye zulum gorí beçaiye sai táikko. Yattu aró zulum asé né? To zuan der fua asé. Híbare ma bafor beggúne báiyaindor bogor híyan mazé zena gorí dekár. Tuáñra hín fore fele, tuáñr to gairot nai, tuáñra hín begairot kiya? Tuáñr to puro gairot nai. Tuáñrar fuainde sainde de asé, ore bol kelar ke tuáñra hoi no faron, tuáñrar fuaindore. E, zo añárar hín lagi ke tuáñra zo añárar bodol, tuáñra ade ke bái bol kela. To tuáñra ita ade de ke híyan hotá, tóile tuáñra kessú halot sóbji óito, tará aitó, tará to yián de hánot goitto. Ar añára to hóbor de, ar to ki hóbor de? Ó báiyain, age to dóri no accíl. Ar to tiyai to tiyai no accíl de no ni. Ekkere ma dórai no faitto. Allah taala añárare ehón dóri diye. Tiyai to tiyai diye. Tiyai to tiyai diye de, híyanor mazé manúic zon ero, bura buri ero, hoicce fuain de asé niyolo. Dóitto dóro ni, de dóro goi, fóti zemon dóro goi na. Añáráre diyé de né Allah taala dóribolla. Tó tuáñra no dóriya né, Allar hañsé tuáñra dara no háiba. Guli muúntu há foribó, fisóttu háile uddá gunágar. Mane, tó tuáñra yá añáráre dóitto no de de né, Allah yá añáráre dóri diyé de né, foila no dóri no accíl. Tó tuáñrar fuzi andore no hoi, uar no tuáñra bol kelo tel gor de, in tuáñra ki gorór? Ar kesi loi loi tuáñra bar meke dór goi. Ki hotár uore dór goi de? Tuáñra kesi loi ar engo mori zai goi, hettu tuáñra ere moitto aita, moitto aita tuáñra basi zaita goi. Basi to giyé de morot duba faní dubi. Zodi to tuáñra moitto aita, tuáñra basi zai goi. Ere morot no sao na, ali kin ola morot no sao. Morot de honé, gura gura. Tó tuáñra mori óibo de, erke tuáñra sób óibo de, tar zone, ere de ati kuti mele de, cóhid óita. Gucí tiyalla bole de, suar iskar bonta. Basile gazi, óile cóhid. Ki no faila de no ne. Tó ar doijja dufi morot yián tuáñra, ehón tákile tuáñra to Allah yián tuáñra dóribo. Tuáñra aijjó to dóri dilam, tuáñra doijja de, yiánor zuab ki diba? Ar alem ókkole, ya bole lamba kurta ókkole, esób hotáre zain no gore. Tará loi dóra asé beggúnolla. Tó etolla hoódde tuáñra esób kam í kiyólla gorór? Añáráre tuáñra e hotá no hoódde, ó báiyain, ó báiyain, añáráre to dóri netiya, to táito de, añárar hátiyar honó zorurot nái. Córo maincór zorurot. Añárálla hátiyar kini aijjé de. Bormaye kini aní aijjé. Moge de asé, ya, bela, Sarmike to hátiyar kini aní aijjé. Te bole, ar to córo manúic lage de, manúic, manúic, kessú no lage, hátiyar aní aijjé de, fura zano ne hátiyar. Dó na, atta lekin to mari mari fandai dó na. Tuáñra zedún beggún hátiyar di faribo. Te yiánolla buli hoódde añí, tuáñra de asé hamin no goró. Agó tuáñra de duka háiyo. Kiyólla? Fura duniyar maze bedinottú honó giya nái, bole mokbor nái. Añára musolman zedún asé, beggúnottú de asé mokbor ókkol asé. Añára mullukore foila cúrur maze Bormaye félai zargói de, cúrur maze añára loikiya no faillam. Mulluk loikiya no faillam. Atullaye zeto 30 gáñthi maijjé. Bormaye hoódde hókumote, añí ere attá aní hoijjum. Añí bagire lorai lorai mari, edún ude duniyar maze bagi. Iba ki, iba uggwá uiththé de, iba uiththé de, añáre lorai mari, añí ere hín táikkum. Ar ekku dine 30 gáñthi maijjé. Itara añáre loraile añí ere beri basi, añí to hamar dóri foribo. Tóile itara himmot yián goijjé. Bangladecottún ARSO-re de fari. Kiyá Bangladecor maze de asé Hasina biri hókumot di, nam de asé Bangladecor hókumot sole de Indiyar. Tóile héntu de ARSO-re de fari. Tóile Hormura farar maze zaiyare, itara zailla zailla hoi laila itara dusti goijjé. Dusti ana goijjé, goriyare ki goijjé, itara hána goijjé. Kiyá, 30 gáñthi maijjé, itara hín bade Borma daito goi, guarantee itara Borma daito goi. Borma beci dorot goijjé. Tóile, zottór maze, ófo no maitto, iyai. Tóile, ki goijjé? Itarar bator dor di, ontu military rakáiye ni. 40 zon mujahid zogora dilo. Tui Bormaye hoódde, añí hátiyar loiyare kessú gorí no faillam, 30 gáñthi maillo itara. Itara hátiyar sára keéngori 50 zon añára dóriyare zogora, añára zogorai faillam. Thík, añárattú dá no goríbo. Añára táki faijjum. Tóile hone goijjé? ARSO. Toi ARSO ye mage mage hái hái faira mori to zaito sammalle farai. Tui thas gorí maitto. Sab asé, bein loi zaite, ere tuáñra muzar gele, tuzar gele, ma bonor zulum goitte mage mage háito. Toi ARSO ki no asíl? ARSO mage mage dendla dendla bari bari hátiyar asíl. Tará to hátiyar hono hom no asíl. Engori añára to nusat goijje de. E ARSO ye hono añárar ite hono saile firi sail ne. Tar to hátiyar asíl de no ne. Aijja itara uriyare asé de tomaze kana ronok uite, utara baha kol, ina baha kol de. E ARSO re, e ARSO ye añárar zindigi goríbolla buli are, añárar asé tara ehsan no goribo. Kiya? Itara ki goijje de, itarar manúcore de hátora loi loi baijja baijja mari fele de. Ar bala itara de bala no, itara foila tuáñra raikké de no ne? To tuáñra aijja tuáñra boro ói zato. To tuáñra itara no golo, ne? To iya itara loi tuáñra de Mog loi miliyare de asé, itara de asé mari bela buli salla gorot. Tuáñra keéngori mari salla goriba, nin Allar hous. Tuáñra kudur na de goitto, tuáñra duniya na di zaibo goi, tuáñra tarare kessú gori no fariba. Tuáñra Mogor, tuáñrar foran, tuáñra basibo ne, yián basi faribo ne, yián ekka kiyal goijjo. Mogor gori lo, nan gori lo. Mogor no fariba honodin. Toi tuáñra foila yo ki goijjo ek zamanat? Añárar here MP-r bút óil. MP-r bútor maze, yián furana hotá hoi diya. MP-r bútor maze, toi uggwá Tambi sábor beti,